कूजन्तं राम रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कविताशाखा वन्दे वाल्मीकिकोकिलम् वन्दे वाल्मीकिकोकिलम्। श्री गुरुभ्यो नमः। वन्दे संस्कृतमातरं। सर्वेभ्यः शुभसायम्। क्षम्यताम्, अद्य तान्त्रिकदोषकारणात् किञ्चित् विलम्बः जातः। अस्तु, तद्विषये कदाचित् भवति, अस्माकं हस्ते नास्ति, अतः किञ्चित् पूर्वतन अन्तिमश्लोकं पठित्वा अनन्तरम् अग्रे गच्छामः। अत्र रामः न खलु तावत् यदा सीतां पृच्छति किमर्थम् आभरणानि न धृतवती इति, तदा सा वदति न खलु तावत् आबध्नामि। किम् एवं वदति, I have not put on as yet इत्युक्ते भवती एव केवलं अद्य न धृतवती इति वदति। किन्तु रामः अत्यन्त सूक्ष्मदर्शी, सः वदति न खलु प्रत्यग्रावतारितैर्भूषणैः भवितव्यम्। It must have been taken out very recently. Pratyagra is very recent. तथा हि तस्य कारणमपि सः वदति। कर्णौ त्वरापहृतभूषणभुग्नपाशौ संस्रंसिताभरणगौरतलौ च हस्तौ एतानि चाभरणभारनतानि गात्रे स्थानानि नैव समताम् उपयान्ति तावत्। सः तस्य कारणं वदति, कथं तस्याः एकैक आभरण धारण चिह्नं कथं दृश्यते इति। कर्णौ कथं स्तः, त्वरापहृत भूषण भुग्नपाशौ। कर्णौ उभावपि कर्णौ त्वरापहृता, त्वरा इत्युक्ते अत्यन्त त्वरित शीघ्रतया, त्वरा अपहृता तद् कर्णात् अपहृतानि इत्युक्ते अपसारितानि, they have been removed. भूषण भुग्नपाशौ, पाशः इत्युक्ते भुग्न इत्युक्ते वक्रता, there is some mark, it is not as usual the place wearing. Pasha is the granthi or that place where we wear ornaments for the year. So there the mark is still on, it's seen very fresh. And then संस्रंसिताभरण गौरतलौ च हस्तौ, हस्तौ कथं स्तः, संस्रंसिता इत्युक्ते they are made to slip down. And एतदपि कथं, त्वरया एव। अतः गौरतलौ, तल इत्युक्ते अस्मिन् अयं भागः, गौर इति कदाचित् श्वेतवर्णस्यापि भवति, अरुणवर्णस्यापि कुङ्कुमवर्णस्यापि गौर इति पदम् उपयुज्यते। अतः अत्र हस्तौ कथं स्तः, त्वरया अपहृतानि कङ्कणानि, अतः तत्र किञ्चित् रक्तवर्णः अथवा अरुणवर्णः दृश्यते। एतानि च आभरणभारनतानि गात्रे, गात्रे इत्युक्ते शरीरे, एतानि आभरणभारनतानि, प्रायः अत्र अनन्तरं तत्र अत्र यत्र यत्र आभरणानि धार्यन्ते तत्र सर्वत्र शरीरे, प्रायः पादे अपि, पादशिरोपर्यन्तं स्थानानि नैव समताम् उपयान्ति, उपयान्ति इत्युक्ते प्राप्नुवन्ति। तत् आभरणानां भारेण, नतानि इत्युक्ते there is some depression, the mark is seen. समतां न उपयान्ति, नैव उपयान्ति,
एतेषां पुनः तादृश चिह्नं दृश्यते यथा तत्र आभरणानि भवन्ति. When you are wearing ornaments, the depression, the marks of depression that were there, they are still, they have not become proper yet. They have not become even yet. Atra एतत् पद्यं पठित्वा मम मनसि सुन्दरकाण्डे षोडश सर्गे सीताम् अन्विषन् हनुमान् अशोकवनं तत्र चैत्यप्रासादम् आगच्छति. तत्र दैन्यतया उपविष्टां सीतां पश्यति. तदा तस्य मनसि पूर्वमेव मन्दोदरीं दृष्ट्वा सीता इति भ्रमः जातः. अत्यन्त हर्षितः, कपि स्वभावं दर्शितवान् इति वदति. बहु सुन्दरश्लोकः. वाल्मीकिः यथा कपिः स्वपुच्छं चुम्बति तत्सर्वं तद् उत्पतति, सर्वं करोति, किन्तु अनन्तरं रामस्य भामिनी एवं निश्चिन्ततया स्वप्तुं न अर्हति इति सः पुनः अन्वेषणं करोति. अनन्तरं तत्र शिंशपवृक्षस्य अधः दीनतया उपविष्टां सीतां दृष्ट्वा सा एव सीता इति तत्र एकं वाक्यं पुनः पुनः तर्कयामास सीतेति कारणैरुपपादिभिः. बहु he keeps on thinking in his mind and looking at her. He considered her to be Sita, establishing her identity on the following grounds, like the lakshanas, and at that time there is one shloka, Vaidehya yani changeshu tada ramonvakirtayat तान्याभरणजालानि गात्रशोभिन्यलक्षयत् सुकृतौ कर्णवेष्टौ च श्वदंश्रौ च सुसंस्थिते मणिविद्रुमचित्राणि हस्तेष्वाभरणानि च. सो अत्र किं भवति, सः पूर्वं किष्किन्धातः वानराणां सैन्यं सुग्रीवः आदिशति सर्वासु दिशासु गच्छन्तु इति दक्षिणां दिशां प्रति एतेषां हनुमत् प्रमुखानां सैन्यं गच्छति. तत्पूर्वं यानि आभरणानि तत्र सीता एतानि आभरणानि सीतायाः गात्रे शरीरे एतानि आभरणानि सन्ति इति यदुक्तं, तत्र कानिचन आभरणानि, सर्वाणि आभरणानि न आसन्. यान्याभरणजालानि तद् रामेण यत् उक्तं तान्याभरणजालानि गात्रशोभिन्यलक्षयत्. Hanuman, he noticed almost here Rama is viewing Sita without the ornaments, the parts where she used to wear ornaments generally, usually those places were devoid of those ornaments and they had those marks. And there Hanuman, he sees Sita, he sees that lady, and he has his own logic to make sure that she is none other than Ramapatni Sita, because whatever abharanas Rama had mentioned about Sita wearing them, they were befitting those places perfectly and some were not there. So just though they are not directly, it is not the same situation, but there Hanuman, he comes to a conclusion that they are perfectly fitting that place. So here they are not there. He says they are as if they have been perfectly made for that place. And moreover, if you have observed, when we wear watch, specs, even if they do not wear any ornaments, or even our footwear, by constant wear, and when we'll be moving around in the sun and all, those places we have a mark, and it takes a long time to become normal. So this keen observation of Rama can be. And moreover, when you read such shlokas, it need not be about the ornament or anything further. This kavya, reading kavyas make us more observant, or
like we would not have noticed so many things around us. We won't pay any attention to the day to we take them for granted. It can be the same sunrise, sunset, the same sunset, sunrise. We go to some other place and that will be the main attraction in that place. Have you not seen the sun? Likewise, reading kavyas, especially Shravya kavyas, when they are read, that makes you uh, look into these minute observations, and which we fail to do in our busy day. So, Samskrita kavya or any other literature, reading literature, why does it give joy? Is we give so much of or we enjoy as we are reading. We give our observation to these small minute things, and they give happiness. So kavyasya shravane अथवा दर्शने कः आनन्दः इति एवमेव सूक्ष्म वयमपि किञ्चित् भावग्राहिणः भवामः, यत् वयं प्रतिदिनं तस्य विषये अवधानं न यच्छामः. अस्तु, सा सीता वदति, रामस्य एतद् वाक्यं श्रुत्वा सा वदति, she wants to defend herself. पारयति आर्यपुत्रो अलीकमपि सत्यमिव मन्त्रयितुम्. अलीकम् इत्युक्ते असत्यं. My lord, my noble husband can represent a false thing as a true one. Parayati, he is able. आर्यपुत्रः अलीकमपि सत्यम् इव मन्त्रयितुं पारयति. किम् इदानीम् अहं किमपि कारणम् उक्तवती तथा नास्ति इति, किन्तु आर्यपुत्रेण मया यदुक्तं तत्सर्वम् असत्यम् इति भवान् शपथपूर्वकं तत् वदति इति सा हसित्वा तथा वदति. तदा रामः वदति, तेन हि अलङ्क्रियताम्. सः रामः स्वपत्न्याः प्रथममेव सा सुन्दरी अस्ति, इदानीं निराभरणसुन्दरी अस्ति, सा सामान्य स्त्री न. अतः सा रामस्य पत्नी. इदानीं रामः सः युवराजः भवति वा न वा तथा न, किन्तु दशरथस्य स्नुषा सा. She is not an ordinary woman. Dasharatha is a great sovereign king and his daughter-in-law. Why should she be like this? Tatha mastu iti tena hi then alankriyatam. Alankaram karotu iti vadati. Aham adarsham dharayishye. Aham kim karomi? Darpanam darshay. I will hold the mirror. Evam karoti. Tatha krutva nirvarnya. निर्वर्ण्य इत्युक्ते निरीक्ष्य. तत्र आदर्शे सीतायाः प्रतिबिम्बं दृष्ट्वा तिष्ठ इति वदति. किञ्चित् क्षणं तिष्ठ वेट्. किमर्थम् एवं वदति? एतावत् पर्यन्तं तस्य दृष्टिः केवलं सीतायाः आभरण विषये एव आसीत्. इदानीं सः किमपि आश्चर्यकरं पश्यति आदर्शे. He had not observed this वल्कला. अतः सः वदति तिष्ठ इति उक्त्वा, आदर्शे वल्कलानीव किमेते सूर्यरश्मयः हसितेन परिज्ञातं क्रीडेयं नियमस्पृहा. सः वदति, पूर्वं सः न दृष्टवान् वल्कलानि. अतः सः वदति, I see barks as if in the mirror. Are these the rays of the sun? Oh, I understand those from your laugh. Is this for fun or out of a desire to observe? Oh. सः सीतां पृच्छति,
अस्तु आदर्शे वल्कलानि इव अहं किं पश्यामि अत्र वल्कलानि इव किमपि पश्यामि आदर्शे मुकुरे वल्कलानि इव त्वया धृतानि इमानि वस्त्राणि वल्कलानि इव दृश्यन्ते किम् एते सूर्यरश्मयः किमर्थम् एवं वदति पूर्वम् अवधातिका उक्तवती सौवर्णमिव सञ्जातम् इति अतः अहं यद् आदर्शे पश्यामि वल्कलानि इव दृश्यन्ते किन्तु एते किं सूर्यरश्मयः सूर्यकिरणानि यतः तथा प्रकाशमानानि सन्ति अनन्तरं स्वयं पुनः किञ्चित् विचार्य हसितेन परिज्ञातम् भवत्याः सः मनसि निर्णयः अस्तु भवतु परिज्ञातम् इदानीं मया ज्ञातं न एते सूर्यरश्मयः एते सूर्यकिरणानि न इति तथा किं वदति क्रीडया किं तस्य कारणं सः ऊहां करोति किम् एतस्य कारणं क्रीडा फॉर फन एतानि धृतानि अथवा नियमस्पृहा इत्युक्ते तपश्चरण तपः आचरितुम् इच्छति स्पृहा इत्युक्ते इच्छा नियम इति कोऽपि व्रतम् आचरितुं भवती इच्छति त्वम् इच्छसि अतः एवं वल्कलानि धृतानि वा इति पुनः तत्र यदा सीता किमपि न वदति अवधातिकां पृच्छति अवधातिके किम् एतस्य कारणं किम् इति पृच्छति तदा अवधातिका वदति भर्तः किं नु खलु शोभते न शोभत इति कौतूहलेन आबद्धानि सा सीतायाः वल्कलधारणस्य कारणं वदति सा एतानि वल्कलानि इति किमर्थं बहुवचने अस्ति इत्युक्ते प्रायः तत्र उत्तरीयं भवति तत्र अधः वस्त्रं भवति अतः बहुवचने अस्ति किं नु खलु शोभते न शोभते इति अत्र शोभते इति अत्र सन्धिः अस्ति तत्र व्याकरणविषयम् अधिकं न वदामि कौतूहलेन आबद्धानि she wants to ascertain whether these bark garments suit her or not shobhate na shobhate iti tasyaah kutuhalah kautuhalena out of curiosity they are worn iti vadati tada ramah स आश्चर्यचकितः पृच्छति मैथिली किमिदं किमर्थम् एवं कुतूहल विषयः अपि किमर्थम् इक्ष्वाकूणां वृद्धालङ्कारः त्वया धार्यते वृद्धालङ्कारस्त्वया धार्यते यदा पुनः पठन्ति भवन्तः सन्धि विच्छेदं कृत्वा एकवारं पठन्तु अनन्तरं यथा अस्ति यत्र वृद्धालङ्कारस्त्वया धार्यते तदा किं भवति सन्धि ज्ञानमपि भवति पुनः सन्धिं कृत्वा पठनेन एकपदेन तदा पदानि कथं भवन्ति इति भाषा ज्ञानमपि वर्धते इक्ष्वाकूणां वृद्धालङ्कारस्त्वया धार्यते किमिदं केन कारणेन इक्ष्वाकूणाम् इक्ष्वाकुवंशीयानां वृद्धालङ्कारः प्रायः वानप्रस्थसमये अथवा यदा वृद्धाः भवन्ति तदा कालिदासः वदति कथं रघुवंशराजानः तस्मिन् काले प्रथमं 25 वयसि ते कथम् आसन् अनन्तरं कथं तत्सर्वं तत्र रघुवंशकाव्ये वदति तेषाम् अत्यन्त सहजतया सामान्यमानवाः our life has been planned in 4 stages so kaumaram then yauvanam then vanaprastha then sannyasa so naturally in vanaprastha and sannyasa you have to develop detachment tada naturally about ornaments garment everything you develop that detachment तः सः वदति प्रायः इक्ष्वाकूणां वृद्धालङ्कारः एष तत् सः जानाति किन्तु त्वया किमर्थम् इदानीं धार्यते why are you wearing these
garments which will be worn by the Ikshvaku people in their old age. And then he says, Asti asmakam pritihi, asti asmakam pritihi. Looking at the garments, bar garments, saha vadati mamapi pritihi jayate tadrishva anaya iti vadati. Tada Sita न इच्छति मा खलु आर्यपुत्रो अमङ्गलं भणतु यदा and look at Bhasa's Ranga Kaushala. These are very small details. First of all, that the main focal point was Sita removing her ornaments and giving the cheti. So Bhasa very cleverly, he had already prepared Sita to go for the go to the forest. So no further preparation was required. These are all very in drama in Dhananjaya's Dasharupakam. All the nuances of drama are discussed. Bija, Bindu, Pataka, like a seed is sown. How that developed, the plot, how it develops further. And one is connected to the other very naturally. There is no sudden some event that happens suddenly or which will take the viewer out of that place. Like they are transported to some other different this thing. That doesn't happen. The plant, once the seed is sown, that bija, very naturally and gradually that develops. So each event here, Sita wearing those bark garments, and then Sita removing her ornaments and giving giving it as a reward to the, and that she did it very naturally. As when she gave the good news that Ramasya Yuvarajya Abhishekaha Bhavati iti yada Santosha Shubhavartam Shravayati tat kshanameva sa अत्यंत हर्षेण पारितोषिकं ददाति. एवं भासः बहु सहजतया नाटकस्य क्रमेण दर्शकानामपि तत्र नाटके यथा तत्र अग्रे अग्रे नाटकस्य कथा सरति तथा रङ्गतन्त्रं सः अत्र योजितवान् अस्ति. अत्रापि एवमेव पुनः रामस्य वल्कलविषये आसक्तिः अथवा प्रीतिः. अतः सः प्रथमं सीतां पश्यति, प्रथमं निराभरणां सीताम्, अनन्तरं वल्कलविषये पृच्छति. तदा तद्विषये कारणं वदति. झटिति तस्य मनसि अपि वल्कलं दृष्ट्वा किमपि अत्याश्चर्यकरम् अस्ति, अहमपि धर्तुम् इच्छामि इति, ममापि प्रीतिः अस्ति इति वदति. तत् श्रुत्वा सीता वदति मा खलु आर्यपुत्रो अमङ्गलं भणतु. It's a very inauspicious thing. Please, she is repeating. Ma khalu, not indeed. Khalu ityukte indeed eva sarvata mastu iti vadati. Please, not even in your dream, you should think of wearing this. You should think of uttering these words of wearing the bar garments. Ma khalu aryaputro amangalam bhanatu. Amangala vakyam valkale pritihi asti iti yad bhanati yataha tasyaha manasi tu abhishekah stagitah iti varta tadeva asti karanamapi samyak na janati tanmadye ramah evam vadati ataha bhanatu na vadatu iti प्रार्थयति. मैथिली किमर्थं वारयसि? Why do you forbid me? किमर्थं एवं वदसि? तदा सीता वदति उञ्झिताभिषेकस्य आर्यपुत्रस्य मङ्गलमिव मे प्रतिभाति. उञ्झिता इत्युक्ते forgone or that has been Unjita has many meanings: abandoned, quit, or discharged. Here, Unjita Abhishekasya, that
coronation has been, Rama has been discharged of the duties of the coronation. Unjita abhishekasya aryaputrasya. Aryaputrasya unjita abhishekasya amangalamiva me pratibhati. Mama manasi evam, to me it appears that it is very, very inauspicious in your case, who has just forgone the coronation ceremony. Idanim abhishek karyam madhyeva sthagitam atah तादृश आर्यपुत्रस्य एतादृश वल्कलधारण विषये वार्ता अमङ्गलकरी इति अहं चिन्तयामि. तदा रामः वदति, मा स्वयं मन्युमुत्पाद्य परिहासे विशेषतः शरीरार्धेन मे पूर्वम् आबद्धा हि यदा त्वया. सा इदानीं सीता दुःखिता भवति किञ्चित्, अतः रामः तद् न इच्छति. अतः वदति, मा स्वयं मन्यमुत्पाद्य परिहासे विशेषतः शरीरार्धेन मे पूर्वम् आबद्धा हि यदा त्वया. परिहासे अन्वयं वदामि. परिहासे स्वयं मन्युं मा उत्पाद्य विशेषतः हि यदा मे शरीरार्धेन त्वया पूर्वम् आबद्धा. You must not harbor an evil idea in your mind, especially in a matter of jest or fun, for this bark is already worn by you, who are half of my body. प्रथमार्धे किं वदति? परिहासे स्वयं मन्युं मा उत्पाद्य. This ma utpadya is a bit अपाणिनीय प्रयोग. परिहासे यदुक्तं वल्कल विषये, परिहासे मया मा परिहासे आत्मना एव मन्युम् उत्पाद्य. मा उत्पाद्य इत्युक्ते अत्र अलं खेदेन इति तादृश अर्थं वदति. परिहासे मया उक्तं यत् यानि वल्कलानि मया याचितानि तत् परिहासे कृतानि. तत्र then he says विशेषतः शङ्का अथवा व्यथा मास्तु इति. मा उत्पाद्य. मन्यो इत्युक्ते अत्र मन्यो इति दुःखम् अथवा खेदं. मम परिहासेन स्वयं आत्मानं दुःखं न उत्पादय. तथैव अर्थः. तत्र कारणं वदति, विशेषतः विशेषेण मे शरीरार्धेन त्वया यदा पूर्वम् आबद्धा. विशेषतः हि मे शरीरार्धेन त्वया पूर्वम् आबद्धा. His telling अर्धो वा एषा आत्मनो पत्नी इति श्रुतिवाक्यम् अस्ति. अर्धांगी पत्नी तु पत्युः अर्धभागं शरीरार्धम् एव इति अस्ति. अतः त्वं वल्कलं परिधृतवती अस्ति. तत्तेन किं ज्ञायते? त्वं मम शरीरार्धं. You are the half of my body, and when you are wearing those valkalas, already half worn, then only the other half is remain. Ataha tatha na chintaya iti vadati. अत्र पुनः यदि त्वं वल्कलं धृतवती तदा अहमपि तस्य धारणं करोमि. तत्र
दोषः नास्ति, अनन्तरं दुःखस्य कारणम् अपि नास्ति। भवती धृतवती, परिहासेन अहमपि याचितवान् वल्कलानि देहि इति, किन्तु तत्र कारणम् एवम् अस्ति, त्वं मम शरीरार्थं त्वं पूर्वमेव वल्कलं धृतवती, अतः इदानीं पुनः मम धारणे दोषः, पुनः अर्धभागम् अहं वल्कलेन अर्धभागं वल्कलं धरामि। तदा नेपथ्ये अट् द बैक् स्टेज् हा हा महाराजः इति रोदनध्वनिः श्रूयते। कोऽपि somebody is crying, shouting, sobbing, किमपि तथा, किन्तु तत्र बहु आक्रन्दनध्वनिः श्रूयते। सीतायाः बहु चिन्ता भवति, आर्यपुत्र किमेतत्? रामं कारणं पृच्छति। रामः आकर्ण्य किञ्चित् एतत् सर्वं, दिस् इस् द स्टेज् technique. He will just turn to the side and just hold the hand like this, so as if he is listening to that noise. And then narinam purushanam cha nirmaryado yada dhvanihi suvyaktam prabhavamiti mule daivena taditam. Narinam purushanam cha nirmaryado yada dhvanihi सुव्यक्तं प्रभवामीति मूले दैवेन ताडितम्। तत्र एतत् स्वयं रामः वदति वा, तत्र नेपथ्य ध्वनिः वा, तद् उभयता कर्तुं शक्यते। सः मनसि तथा चिन्तयति तदपि भवति, अथवा कोऽपि एतद् वदन् अस्ति, कोऽपि पुरुषः अथवा स्त्री, एवं तथापि भवति। नारीणां पुरुषाणां च निर्मर्यादो यदा ध्वनिः सुव्यक्तं प्रभवामीति मूले दैवेन ताडितम्. From the continual or unceasing cry of the males and females, I clearly infer that fate has struck at the very root here. So Rama quickly ascertains about the sound or the cry of that cry that is heard there. Saha evam vadati narinam purushanam cha yada nirmaryadaha dhvanihi tataha prabhavamiti daivena mule taditam. Tasya karanam tatra atyanta हृदय विद्रावक ध्वनिं यदा सः शृणोति तदा निर्मर्यादा इत्युक्ते it has crossed its limits. Maryada is the limit. That is why Rama तत्र बहु अर्थाः सन्ति. मर्यादा पुरुषोत्तमः इति, तथापि मर्यादा इत्युक्ते who never crosses his limit in everything or anything. Tatra this crying, usually what happens, if they are sad, a few tears fall, or they may just, that voice will not be too loud, but when the grief is unable to bear, then naturally they let out the cry. So it has happened here. Narinam vanitanam purushanam tathaiva purushanam nirmaryadaha मर्यादां निष्क्रान्तः तद् अतीतः यदा ध्वनिः, यावत् ध्वनिः अस्ति, खेदसूचकः शब्दः श्रूयते, ततः किं ज्ञायते? दैवेन प्रभवामि इति मूले सुव्यक्तं ताडितं. दैवम् इत्युक्ते तत्र विधाता अथवा भाग्यं, विधात्रा, मूले मुख्यस्थाने एव ताडितं, प्रहारं कृतम् इति. अत्र सः किं सुव्यक्तं प्रभवामि इति दशरथस्य विषये एव, यतः इदानीं घटनाः एवमेव सञ्जाताः. अभिषेकः इति निश्चितः, तत् मध्ये स्थगितं, मन्थरा मध्ये आकर्ण्य अभिषेकसमारम्भे एव सा आकर्ण्य किमपि उक्तवती, तत् सर्वं जातं खलु.
अतः इदानीम् एतेन कारणेन यदा स्त्रियः पुरुषाः एवम् अत्यन्त उच्च ध्वनिभिः यदा एवं रुदन्ति तद् सुव्यक्तम् इत्युक्ते सुष्ठु ज्ञायते, अत्यन्तं स्पष्टं। किम् इति दैवेन प्रभवामि इति, that fate, as if it is telling that I have the full control. प्रभवामि इत्युक्ते अहं किमपि कर्तुम् अहं शक्नोमि, अहं मम शक्तिरस्ति इति दैवेन ताडितं, मूले एव ताडितं. It has struck at the root. अत्र रघुवंशस्य मूले सः दशरथः इदानीं रघुवंशस्य महाराजः, तस्य विषये किमपि अत्यन्त निर्दयतया प्रहारः ताडितः इत्युक्ते प्रहारः कृतः. दशरथस्य उपरि किमपि अत्यन्त घोर विपत्तिः आपतिता इति तेन शब्देन ज्ञायते. तदा चेटीम् आज्ञापयति, तूर्णं ज्ञायतां शब्दः. तूर्णम् इत्युक्ते त्वरया, शीघ्रं तस्य कारणं किमिति जानातु. तत्र प्रभवामि इत्युक्ते तत्र दैवस्य that egoism of fate, that means I master over all. तथैव खलु वयं किमपि चिन्तयामः, दैवं किमपि अन्यत् चिन्तयति. So it's always like that. So here he thinks, what is this? The fate, he is very clearly showing that he has control. He is the master of all, everything. So सः कारणं ज्ञातुं चेटीम् आदिशति. प्रायः तत्र चेटी अथवा अवदातिका अस्ति, तां सूचयति. प्रविश्य, but just at that time, एषः यदा चेटीम् अथवा अवदातिकां तत्र कारणं तद् शब्दस्य शब्दविषये किमर्थं तत्र कारणं किमिति ज्ञात्वा आगन्तुं सूचयति. तस्मिन् क्षणे एव काञ्चुकीयः प्रविशति. परित्रायतां, should be protected, परित्रायतां. कदाचित् कुमारः इत्यपि अस्ति अत्र. सः रामम् उद्दिश्य वदति, राम should be protected. कः इति न वदति, परित्रायतां. तदा रामः पृच्छति, आर्या कः परित्रातव्यः? ओ revered one, sir, कः परित्रातव्यः? Who should be protected? तत्र कः रक्षणीयः इति पृच्छति. तदा सः वदति काञ्चुकीयः, महाराजः, किं दशरथः रक्षणीयः इति वदति. रामस्य आश्चर्यं भवति, महाराज इति. आर्य ननु वक्तव्यम्, एकशरीरसंक्षिप्ता पृथिवी रक्षितव्या इति. राम आश्चर्यचकितः अपि भवति, किन्तु सः जानाति एतत्. सः अत्यन्त सुखदुःखं समं स्वीकरोति, अतः घटनानां कारणं जानाति. महाराज इति, why are you just telling Maharaja? It can be, it is very like maybe he's telling Kanchuki, you are just talking about Maharaja. It is not just that, like that. Maharaja iti ityukte, why are you just mentioning that king should be protected? Kevalam Maharajah rakshaniyaha iti kimartham vadati? Nanu vaktavyam. Don't tell like that. Eka sharira sankshipta prithvi rakshitavya iti. It's a very beautiful phrase. Eka sharira sankshipta prithvi rakshitavya iti. The whole earth
whose maintenance depends on Dasharatha. That means he is the king who has been ruling, and it is concentrated or dependent on him. So when the king is in peril or danger, the whole earth's existence that is put in danger. Eka Sharira Samshikta. Dasharatha Rupa Rajani समस्त भूमण्डलं भूभारः एक संक्षिप्ता इत्युक्ते तत्र तस्मिन् समाविष्टा. It has been the whole अत्र समस्त भूमण्डलम् इत्युक्ते यद्यपि कोसलराज्यम्, it's a huge province, huge area. पृथ्वीपालः भूपालः महाराजस्य अन्य नामानि यदा पश्यामः, he is the one who looks after the bhumandala. Prithvi is that signifies the whole the place that he is ruling. Therefore it says Dasharatha Rupa Sah Raja Yadyapi Asti Kintu Tasmin, in him Samasta Bhumandalam Nikshiptam. It has been like as if in a capsule that medicine has been kept, like that in a person called Dasharatha, in a Maharaja called Dasharatha, the Samasta Bhumandala has been very precisely kept. Ataha Atha Kutra Utpannoyam Doshaha. Astu Karanam Saha. He is telling Kanchukiya that it is not just Maharaja, it is the Samasta Bhumandala which is in danger. And he wants to know. Atha Kuta Utpannoyam Doshaha. What might be the reason for this dosha, flaw or mistake? From where? What instead? Kutaha ityukte kasmat karanat ayam doshaha utpannaha. What might be the reason for this mistake? For that he says, because Kanchukiya tells Swajanat. From where has this happened? Atra Ramaha Kaikeyi Kimbavati Valmiki Ramayana Kimbavati Dasharatha Kaikeyaha Vachanam Shrunoti Tasyaha Chalam Tat Sarvam Bhavati Anantaram Sumantram Preshayati Ramam तत्र अन्तःपुरं कैकेय्याः अन्तःपुरम् आनेतुं तदा कैकेयी एव वदति तत् सर्वम् अत्र नास्ति नाटके तथा रामः कैकेयीं न पश्यति एव सः एव केवलं काञ्चुकीयस्य वचनेन एव कारणं जानाति कुतः दोषः सम्भूतः इति यदा पृच्छति स्वजनात् इति वदति by your own people. Swajanaditi hanta nasti pratikaraha. He feels very bad that when he hears that swajana and such a thing has happened, hanta, alas, nasti pratikaraha. There is no remedy. That means when there is an internal enemy, केवलं तत्र एव नास्ति प्रतीकारः इति वदति तत्र कारणम् अस्माभिः एव ज्ञायते यदा बाह्यशत्रुः भवति तदा किमपि पराक्रमेण युद्धं कृत्वा विजेतुं शक्यते किन्तु यदा आन्तरिक शत्रुः भवति आन्तरिक अत्र स्वजन इत्युक्ते अस्मासु एव कोऽपि गृहजनेषु एव कोऽपि शत्रुः अस्ति तस्य प्रतीकारः बहु कष्टमेव भवति इति सः चिन्तयति प्रतीकार इस् रेमेडी काञ्चुकी तत्र पुनः स्वजनादिति तत्र तस्य प्रश्नस्य उत्तरः
The second part is just he tells himself. Vajanaditi iti prashnaha यदा भवति तत्र भवत्याः कैकेय्याः क्षम्यताम् अत्र अस्तु अत्र नास्ति अहं योजयामि तत्र एकः श्लोकः अत्र नास्ति तदेव चिन्तयामि स्म किमर्थम् इति नास्ति प्रतीकारः इति उक्त्वा शरीरेरिः प्रहरति हृदये स्वजनस्तथा कस्य स्वजनशब्दो मे लज्जाम् उत्पादयिष्यति शक्यते वा इति पश्यामि तत्र योजयामि शरीरे अरिः प्रहरति शरीरेरिः प्रहरति हृदये स्वजनस्तथा कस्य स्वजनशब्दो मे लज्जाम् उत्पादयिष्यति एकं कार्यं कुर्मः अत्र स्थगयामि यतः समयः जातः प्रश्नोत्तरम् अस्ति चेत् तत् पश्यामः तद् योजयित्वा श्वः दर्शयामि तथा कुर्मः प्रभवामि I will show my power इति I will prevail सत्यं तथैव पार्थिवेन्द्रः महाराजस्य असत्यम् आबध्नामि इत्युक्ते I will put on धरामि इति he wants to wear those valkalas astu if there are any hands raised Ramakrishna Rao Mahodaya I have allowed you to speak I think you have muted please न श्रूयते अस्तु I'll go to the next person and then if it is audible Jairam Yes madam are you able to hear me yes yeah, is it Jairam speaking yes this is Jairam astu vadatu namaste bhagini namaste. I've got one question very general question I was looking at some of the original manuscripts of this play where they have certain parts of the dialogue in Sanskrit and then some of the other characters speaking Prakrita. What I found interesting was some of the main characters like Rama, Lakshmana, I think Shatrughna and all that, they come later. All of them speak, and even Rama's father, they all speak in proper Samskrita. Almost all male characters except the Bhata. Yeah, and then the Cheti and others speak in Prakrita. But what I found interesting was Sita is speaking in Prakrita. Why is that, madam? Why she's not speaking in Samskrita? This question has appeared again and again very frequently. Even I will definitely 2 or 3 people I asked. One is, see, what I feel, it's all my this thing I'm telling you, not any, don't think it as a final this thing, my guess. It is a drama. See, in Kavya, that Shravya Kavya, that in Ramayana, this doesn't happen. The entire Ramayana is in Sanskrita, Valmiki Ramayana. Okay. Here, Nataka, some local flavor the poet wants to introduce. And usually maybe let us take, like, I don't want to put ladies this thing down. Like they were not privileged to speak in Sanskrit. That I don't think so. What I feel is female are, I take it as a positive this thing. That is why I'm telling. Usually we mingle with the locals or any this thing with the sub-staff or anybody like that very easily. Maybe that might be the reason.
or to bring in a change. Just Samskrita, Prakrita and Samskrita are like twins actually. Right. They say Samskrita, Prakrita, Saraswatyaha, they are like her two eyes. So it is not that if you speak in Prakrita, it's putting down. If you speak in Samskrita, of course, it is refined. The language itself tells Samyak Kritam Samskritam. So it's a refined language. That doesn't mean Prakrita is, of course, it is crude when it comes to this polished language. But here, as it is a Drishya Kavya, just like it's one different language. That might also be the reason, because only in dramas we see this. Otherwise, Prakrita Kavyas, the whole Kavya will be in Prakrita. Here, some dialogues will be in Prakrita, some in Samskrita. That is what I feel. If you know, I'll definitely find out and tell. But madam, I found that some of the female characters, they are shown as speaking in Samskrita. So in Kalidasa's Malavikagni-mitra, right. This Parivrajika, who had disguised herself as a there, she used to speak in Samskrita. Maybe very high qualified, the scholarly, to show that they are scholars. That they maintain that. For example, these matadishas are people who are in very high position. For example, Prime Minister. Their language will be, they cannot speak in very an ordinary language, isn't it? They use a very, that they follow that decorum. They say hum bolte hai, like different this thing. Maybe that might be the reason. And learned that talks about their the position also. I've also read somewhere that Sita Devi, she's supposed to be a lady from the northeast part of India. Maybe she has some Chinese characteristics and all that. So let us not deviate from the topic. Huh? Please. Astu. Sudha. Ramakrishna Rao, would you like to speak? Madam, are you hearing me? Yes, yes. Audible. Be a little louder. If come closer and speak. In 1865, Kannada Pratimanatakam was introduced some PUC. If you have the link of the Kannada Pratimanatakam, can you please Sir, share this you are one? not at all audible. Can you please? I have posted that in question box. Okay, I will just see. And meanwhile, I'll go to the next person. Sudha. Good morning, Bhagini. I want to know, one of the things when you're talking about, I thought it may be Prakritam is colloquial also, right? It can be taken yes, like... Yes. That is what I told. A local flavor means... When we're talking a pure, even in current dramas, if you see, in Tamil, I'm from Chennai. So, if you talk in pure Tamil, nobody will understand. It won't be... the Rasikas, it won't be very good, right? So you want to talk in colloquial language, in people's language. Yes. That is what I meant by local flavor. So, okay. See, Nataka is, and see, what was that? Samaradhanam. Nana, what is that? That Natakam, with people who come with different interests. For everybody, it is the Samara, Ekam Samaradhanam. It's a feast for people with different interests. When such is the case, it should not be a very high level language. So everybody should, that Vidushaka, his words are a bit more, very casually he speaks. Like that different, it's like different tastes that are in our meal. That's all. Let us not take it too much, whether it is only female characters, that argument, let us not have it here. One more question I have was in the 9th sloka, or before that, you said Parayati. Parayati, I thought was to cross, isn't it? Like, yes. See,
the verb, the dhatu has 2-3 meanings. Parayati is it able, capable? That is also parayati. Kartum parayati va? Are you capable of doing this? Tada parayati iti bhavati. Paraha, the other shore also is paraha. Parayati as a verb, usually it will be used in this context, like capability, when we talk in ability. English, we say it has not crossed my mind, like that. Yeah, definitely. Any language with the verb, the dhatu has 2-3 functions. So depending on that, that is used. Astu. Arun Kumar Mahodaya, I will allow you to speak. Can you please? Ramakrishnan Mahadayasya Pratimanatakam was introduced in Mysore University in Canada. If you have link for this, please give. I don't have, sir. If I come across, definitely I will share in the class. Thank you. Thank you. Arun Kumar, kimapi vaktum ichchati va? Astu. MP Balasubramanya. Namaskar. Namaste. As you are remarking, it is, I think, more to be colloquial and also to get into some informal relationship, maybe. That may be the reason. Number two, many of the viewers may appreciate dialogues in Prakrita. That could also have been the reason, because we will get all kinds of viewers for the drama. So that would have been the thing. In Kumarasambhava also, Saraswati is portrayed as wishing Lord Shiva on his marriage in high Sanskrit, and and Parvati in easily intelligible Prakrit. That is what I read. That is what Natyam Bhinna Ruchir Janasya Bahudhapyekam Samaradhanam. It is not just scholarly people who come and watch Natakas. So all types of people come. So it may be to entertain all, to cater to their needs. Astu, let us not. Okay. Vimala. भगिनी प्रतिदिनं भविष्यति वा एषा कक्षा? इत्युक्ते कियत्पर्यन्तं कति दिनानि भविष्यति? कति दिनानि वा? प्रायः 40 कक्षाः अवधयः सोमवासरे बुधवासरे मेल् प्रेष्यते खलु भगिनी? अहं न दृष्टवती आसम्, इदानीमेव दृष्टवती, अतः भवत्याः दोषः खलु। अस्तु, मम एव दोषः। प्रति सोम तथा बुधवासरे 6:30 भविष्यति। अस्तु अस्तु, धन्यवादाः। अस्तु, समापयामः शान्तिमन्त्रेण। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। धन्यवादाः। शुभरात्रिः। बुधवासरे परश्वः 6:30 पुनर्मिलामः।